Principalities, the powers, ibandla elisemuva emandleni, ibandla elizodominata, lithethe izinto sive ngalo. Sikwelo xesha ngoku, sikwixesha le-greatest revival engazange in the history of the church, ngoba uYesu ibandla zozolilanda uzozobalanda ibandla eloyisileyo, ibandla elingcwele, ibandla elingenasiphako, ibandla eliglorified. Ngoku sikwixesha le-glorification. Ibandla libekezela, ibandla lizane bubuqaqawuli, ibandla lingaguliyo, ibandla lingathakatheliyo, ibandla limuva nge-anointing sesibili, the prophetic and the.